Asiniro hamadi hamu doho dame nasian di bata amata. Doho sian Tuhan Yesus Kristus. Amen. Horas ma di hamu salukna hurian hina holongan di bagasan Tuhata Yesus Kristus. Tapi parhorasa masya kami padita joki manaik manalu. Bawat mahita tu jami ta mingguon ima di minggu parningotan hasa saor nitor di parbadia. Di bahini lo samu mahami lama maritahon hata ni debata tu tonga-tongata. Marhiti akun YouTube Bagasta Manalu Rumah Ijuk Channel. Taparani maroha do pikrata lo manangiun hata ni debata. Nagawi turpu jami ta di minggu parningotan hasa saor nitor di parbadia. Di minggu tanggal 27 Mei 2020 sada. Hata di debata dienet sian Evangelium Johannes bidu 10 mamuka mai sian ayat 4b diujungi mai di ayat 15. Johannes 10 ayat 4b saro di ayat 15 songonon mahata ni Jehovah hujahahon ma dihita saluhutna. Aidada sian mulana hupabua itu hamu alarap dope hita. Alain alaho ma'aun wayang manopot namar suruau jaladang adong manang isi hamu manuk kunau nalaho tu dia doho lam duduk tahe rohamuna Allah hudok songoni tu hamu alai nama duk nasi tong doau tu hamu ulimu na doi ia lau au ai out solau au dang naro pangodiani manopot hamu alai anggolau au suruok kudo ibana tu hamu anggodung roi bana ajaran na do portibion taringo tu dosa doho taringo tu hapitoron doho taringo tu uhum anggo taringo tu dosa ima naso porsea nasida diaw anggo taringo tu hapitoron ima nalau au manopot damang jadi dangbe idaw muna au anggo taringo tu uhum ima naung hona uhum idu ni portibion godang do penian si do honok kutuhamu aladang tarbuak kamu do pe inuai alai dung roto di hasitongan nani dok odeng togi horon ni ido hamu tu bagasan nasa hasitongan aidang adong si hata honon nasian sadirianna nabiligi na ido hata honon na barita honon na do tu hamu nanaing masa do pe pasangapon na duaw ai jaloon na do na diaw laho mamaritahos satu hamu saluhut na di amai diau doi ubahen na hudok jaroon na do na diau lao mamaritahos sa tuhamu ido ianggo sahat ni hata ni debata hurian itu hata ganup halak na porsea totu nungasonggop di bagasan nguluna todi parbadia todi nasiat debata asa todi nama nagami pangodian di pardalanan ni ngulu halak na porsea asa todi nagabi mangajari tu akka halak na porsea mangajari dia do dalan sidalanan paingoton asa unang tartuktuk di nasa pardalanan ni nguluta miyad do todi di ngulu ni halak na porsea alai tutu bohado asa mangula todi na ikon olo dohita manangihon manarehon nguluta rohata sipareon ngulu partodiota manangihon suara ni todi parbadiai asa olo hita diajari todi asa olo hita dipatudu di papatar todi akka hasitongan na ikon si ulah honoton dohot akka naso sitong akka parange naso dinggan na ikon si jamotonon si padaon si tonga-tonga ni ngulut tau hurian itu hata halak naung disonggopi todi tarumumi todi parbadia totu hata anape ikom ma di bagasan hasitongan halak naung disonggopi todi parbadia parange nape ikon patuduhon parangi hati uron atong boido halak naung porsea naung sinonggopan ni tod di parbadia alay dang mangula dang marparbue nguluna boy
Ima molo gumodang ngolut taon manangihon rohani portibion. Ubain gabi holip dang olo tabigi suara itu di. Sa sitong na siya toktong di paingot, siya toktong diajari to di parbadia, halak na porsea, alay ala gumodang rohana tu portibion, dang tuk ibana manangihon suara ni to di. Huria ni tuhata. Mula tayo to naking perdalanan ni turpuk taon. Adorang sonai tuhata Jesus. Martona do ibana. Nalihono ni dibatado. Pangodian. Diaka sisian nai. Asa dipargugui. Aka sisian nila mamaritahon hata ni dibata. Asa diajari. Aka sisian nai. Lama maritahon hata ni dibata. Didok naking dituput tai huria na hinaholongan di ayat na pawaluhon. Ang gudungro ibana ajaran na do portibion taringo tu dosa dohot taringo tu habitoron dohot taringo tu uhum. To di ido napapatarhon mangajari sita taringo tu akadosa. To di ido napatauho kita lau mabuka rohata maboto dia do akadosa. Dia do na ikon si pasiringon, dia do na ikon si ulahoroton. To di ido na batauho kita di nasa gulbit ni ngulut tao. Huria ni tuhata. Galup ngolu ni halak na porsea na ni didi tu bagasan guara di bata ama anak do to di parbadia. Nunga songgo di ibana to di parbadia. Alai di perdalanan ni ngulut taon. Alasay gumudang naking rohat tatu portibion. Olo gabi tadi konsuara ni todi. Tuhita huria na hinaholongan. Molo di perdalanan ni ngulutta dia do ubiar hita. Naking halak naong digohito tu ikon ubiar do hita tu di bata. Ikon duduk do hita tu di bata ala to di ido naking na mangajar hita. Alai ala naung gumudang rohat tatu portibion. Gabi ubiar do hita. Udok majo ito nga tonga ni perdalanan mulut taon. Mulu mulu sita siya na hau hayariara. Setebyo pu. Hape nake kita nunga halak naung digohi. Disongkop ito di parbadia. Nunga miyad di ibana. Gabi ubiar hita. Ala nunga solok dipikirat tabah. Ay songkok do iso dumian. Ako puntay na. Ala dong hau hariara. Boha. Tarigo tu pakka persiap tadi kasih somoni. Huria ni tuhata. Halak naung ni songkop ito di naing pos rohana. Dangarong bebiar. Dangarong be akka pangatusian na asing na adul. Tulo mo rohani di bata. Songo sinaking naung buwari kami. Todi parbadia. Ido todi ni debata. Totu mula dong todi parbadia do hono do adong do todi na hodar. Ima todi na mararo. Tua kasakap ni debata. Todi na hodar na mararo. Tuhata ni debata. Todi na hodar. Boido do honon omma akka sibolis akka tahi-tahi ni akka sibolis. Nah, saya olo mangela-ela pardalanan di ulutan, mangela-ela roha dohot pikiran ta. Ima hatarida anda tuisul hita ubiar di ulut tao. Songon halak naung disonggopi todi. Ikon ubiar lo hita tu di bata. Dan gabe ubiar hita tu nasa na adong di portibion. Ikon ubiar hita tu di bata ala naung diajari to diihita. Sian biar ni rohaido asa talupita maulahon hasitongan. Hobar tulomo ni rohani di bata. Alay si pata di perdalanan ngulut taon. Boita ida. Di dia do gumodang aka to dinahudar. Di dia do gumodang aka hata-hata na sudinggan. Si pata di bunga niya kana porsiay do gumudang akatod di nahudar.
Di bagasan gereja ido si pata kudang akka hata nasudinggan nasa tabigi. Ala buasa nang pedisito di ale molo sotangido hita di di perbadia da siat di bata. Dang tu kita mangarajai dirita ujungna gabe parange siat to di nahudari mana tarida sian hadiriota. Hata nasudinggan, pakuling nasudinggan, roha nasudinggan, pikiran nasudinggan. Imamolo halak naso olo manangihon soarani todi. Di bahaya do huria nitu hata songon halak naung porsea hita halak naung disonggopi tod di parbadia hita tarihoma rohatai tarihoma si pariotai manangihon pangajarion nasiat de bata marhite todi asa taatu si dia do lomo ni rohani di bata di ngulut tau marhite parningotan hasa saur ni todi parbadia naing malam patuguhon parsaoran ni na parsiai itu di bata marhite naung di songgopi to di parbadia ngulut taon naing lam tugu parsaurat tado di bata dan gabilam dau siat di bata unang luas gumudang rohat tahun tunasana adong di portibio ala todi hola boy songgok tua kahalak naung majakon Yesus Kristus songon di bata manang Tuhan natah porsia dang adong inganan itu di tua karoha-rohana di portibio dang mangula to di dia kasakap-sakap na sodinggan alena mangula doto di perbadia lau mangulahon akka nadenggan akka parange pakkatayon parsaoran nadenggan ido to di perbadia na lau mangajari akka halak na porsia halak naung disonggopi to di perbadia ikon mar parbue ma ngoluna songon parbue ni todi di Galatia 5 asasianita po to mangulahon lomo ni rohani di bata asasianita po to matong padaohon pasidikon aka naso hinalomohon ni rohani di bata hurian itu hata imana naing sijamotonota di paingot turpuk jamitau kita di parningotan hasasaur ni tod di parbadia asa naing marhite parningotan hasa saur tod di parbadia lam di pitori hita di paingot hita diajari hita marhite tod di hasitongan naung disonggopot di bata tuganuk halak na porsia di bahini lam margugu mahita unang bimabiar hita marhite tod di iolo mahita mangulahon akan adinggan marhiti to di olo mahita paudukon rohata marhiti to di olo mahita mangulahon parsuruon ni debata asa sianina yang dohonon asa manggotil madibata sian ngulu ni akahalak na porsia dinaong disonggop ponton di perbadia dia akahalak na porsia naing manggotil debata marhite Tuhan Yesus Kristus naung mate naung hehe jalama naik ibadah tu baru gicang nuaing to di ima disuruh lau marguguyhon akka halak naung porsia majakon haluaon naung patar di bagasam tu hatta Yesus Kristus atau di pargugui di patau tu hattai mahita marhite to di parbadia natoktong madongani jala majagai mulut tau amin tu hatta ma nama masu hita saluhuna